Bien, era una pausa muy cortita. Antes de continuar conversando con nuestro amigo Joseph y de escucharlo cantar en vivo, quiero contarles de que, bueno, ustedes saben que la lluvia ha causado estrago en muchos lugares y un amigo de Hualpén, Daniel Valenzuela Vergara, está juntando ropa para niños. Le llegó mucha ropa de adultos, pero le falta mucha ropa para niños. Y pucha, yo quiero pedirles si ustedes les sobra por ahí y pueden regalar, pues se pueden dirigir a Patria Vieja 449 Lancé Hualpén. Ahí él va a estar recibiendo ropa y todo lo que puedan dar para los niños, más que nada. Eso, pues también quiero enviar un saludo a mi amigo Omar de Chihuayante que nos ve todos los miércoles junto con su madre. Un abrazo grande para ellos. Amigos, sigamos conversando. Estábamos hablando de tu cerveza artesanal y acá se hacen también hartos festivales de cerveza. ¿No sería loco pensar que podrías traer tu marca y también aprovechar de presentarte en estos festivales que se hacen? Sería Fiesta de la cerveza se maravilloso. hacen en Chillán, acá creo que en Penco también y en Hualpense creo que se ha hecho también Fiesta de la cerveza. Sí, yo sé que todo el sur de Chile tiene una muy buena fama de cerveza artesanal. En Valdivia hay Sí, varias marcas que son bien famosas y que muy queridas por la gente, así que sí, me la encantaría. Kutzman, pero ya la Kutzman ya la compró la CCU, ya como Ya que se perdió, se ya la perdió perdimos. ese, sí, se perdió ese como, no sé, se volvió como ya, eh, Muy comercial, tal sí, vez. ya no, y perdió hasta el sabor, sí. Ah, mira, Sí, yo tenía una cambiaron prima la que receta. trabajaba en la Kutzman, era operadora de ahí, llegó a ser, estar en la gerencia ella, ¿cachai? Trabajó muchos años y ella nos traía siempre de regalo cerveza artesanal, po. Y hemos comprado ahora la Kutzman y no es lo mismo. Claro. Perdió, como ya, no sé, pues la harán, no sea grande. Sí, Como tú decís, meterle tecnología, claro. como que pierde eso artesanal, ese grosor, ese cuerpo que tiene la cerveza. Seguro, seguro. Además que, ¿sabes? Hay la diferencia entre la que está filtrada y la no filtrada, que por eso, si tal vez ahora la filtran para que tener un proceso que ya no es como más casero, sino que es más industrial, porque eso le da, como que hace la diferencia, ¿no? La no filtrada tiene Ujú. ese residuo al fondo, es Sí, más natural, tiene más sabor como a levadura, levadura, es otro producto sí, como más sí. cercano a la tierra, a mí esa me Más encanta. alemana. Tal vez. Bueno, los alemanes son como, hacen de todo, sí, los Mm. alemanes, sí. Probablemente también, sí. Sí, mi abuelo también hacía cerveza artesanal, don Oscar. Ya pues amigo, ahora vamos a tener el lujo de escucharte cantar en vivo y cuéntale a la gente cómo se llama la canción Sí, y lo mismo, de qué trata y le damos. claro, por supuesto. Esa es una otra balada romántico, nostálgico, como le digo yo, que habla de amor y de libertad. De hecho, la canción se llama Corazón sin cadenas y nace un poco de estos sentimientos que estoy seguro cada uno de nosotros ha tenido por lo menos una vez en la vida, de no saber qué hacer, de no saber qué decisión tomar, de sentirse libre, de no sentirse libre, de buscar libertad. Y en este sentido es una invitación a tener un corazón sin cadenas, un corazón que busque su libertad, que busque su sentimiento sin miedo en ningún tipo de traba. Esa es la canción. Así que también la presenté en Talento Rojo el año pasado. Sí, ahí después de que Sí, cantes sí, conversamos pero eso sobre es ese una canción que me proceso. gusta mucho, Sí, es parte de este segundo disco Lamento. Y eso, te la presento aquí en TV8 con mi gran amigo Alfred, aquí Corazón sin cadenas. ¿Dónde me iré cuando yo no me sienta en vena? ¿Dónde iré? No lo sé. Cuando el tiempo vuela, no pediré, por favor, de quitarme esta pena. No, ahora no. Trataré de encontrar la manera. Sé porque no
corazón, aunque él no se quedó. Corazón sin cadenas. No, aún no sé si es peor el dolor o la pena. No, ahora no volveré a buscar la manera. Sé porque no volverás donde yo te presté el corazón, aunque él no se quedó. Corazón solo, solo sin querer, tomando el vuelo para ver, déjame ser, déjame ver, déjame ser. Sé porque no volverá donde yo te presté el corazón, aunque él no se quedó. Corazón sin cadena. Corazón sin cadena. Grazie mille, muchas gracias. Grazie, Qué bien, Alfred. qué bien, amigo. Fabuloso. No, porfa, Ok. yo quiero pedirte un favor. Quiero Todo lo que quieras. que un pedacito de una balada que cantaste hace un rato atrás cuando estábamos en el ensayo ahí. Una Una balada balada típica italiana. típica italiana. Sí. Algo Es que, tipo... bueno, mi madre admira a este chico y Muchas gracias. y me estaba contenta de que iba a conversar con él hoy y me dijo, hoy yo no sé dónde, no lo recuerdo, pero creo que yo mismo le mostré que tú estabas cantando esa canción. Perfecto. Un Ahí sí que te pedacito ahí. entendí perfectamente, Sí. entonces. Un pedacito para Hilda, porfa. Sí, a veces es una respuesta. Cuando me preguntan quién soy, de dónde vengo, yo digo, soy Joseph Salvo, un cantautore italiano. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, è un partigiano come presidente. Con l'autoradio sempre nella mano destra e un canarino appeso alla finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Maravilloso, amigo, gracias por ese Muchas lujo, gracias a ti, muchas gracias. Alfred. Contémosle a la gente, amigo, bueno, ya que te saques la guitarra ahí para que Sí. la dejes cómodamente. Eso.
¿Cómo viene este segundo semestre para ti? Muy bien, ahora tengo varias fechitas aquí en julio. Estaré en Viña el primero, después el 3 me entrevista otra tele ahí del Tiltil, que se llama TVO Tiltil, parece que es una televisión online, pero que bien. Sí, todo Y suma. sí, el 13 de julio viene la sala SSD Bellavista, donde están todos invitados. Ahí puedes venir a rescatar tu cerveza artesanal, por supuesto incluida con la entrada, que es solamente 5.000 pesos, o también un disco. Y se vienen más cositas también al que estamos postulando. Ahora ya también estoy adentro del curso de formación de School of Rock. Ojalá en una de estas también salir en un rocódromo. Estoy postulando para participar en rocódromo con la banda sonora, que es el nombre de mi banda. Quiero saludar a todos los chiquillos. Claro, un abrazo fraterno a todos los chiquillos. Es muy nueva la banda, empezamos en febrero, entonces son pocos meses y ya hemos tenido dos tocadas. Una en SSD y la otra en Crea Rock, así que se vienen más cositas. Y ahí, atenti al lupo con las redes sociales porque todo será anunciado. Estuvo muy bonito lo de la SSD, yo vi ahí en redes, fue mucha gente, sí, fue lindo. Estuvo muy bonito, sí. Vi un resumen ahí de que subiste a tus redes sociales sobre eso. Bueno, y comentabas también que estuviste en Rojo. Claro. En Rojo, que era jurado Catherine Fulop, Nicole, Luis Jara. Exactamente. Lo animaba la María Luisa Godoy y Rafa Areneda. Correcto. Sí. ¿Cómo fue esa experiencia en TV? Fue muy lindo, aparte por un simple hecho que yo estaba enfermísimo. Entonces, aparte de eso, maravilloso. No, sí, la experiencia fue tremenda, me gustó participar, se me hizo poco porque como que tenía una apendicitis en curso prácticamente y entonces andaba bien revuelto. La semana siguiente me operaron y ahí como que se acabó, que no la tenían bien individuada esta problemática, entonces como que me demoré, pero ahí cuando casi me reventaba, estaba casi en peritonitis, ahí me sentí mal con fiebre, partiendo para el hospital me operaron, o sea... En 22 horas ya estaba fuera del hospital sin apéndice. Así que es maravillosa y me cambió la vida. Ahora estoy bien, sí, agradecido. Gracias. Sí, bueno, fue una vitrina más que nada. Sí. Porque, claro, pues ahí yo te conocí. Bueno, obviamente yo lo veía porque estaba Nicole ahí. Pero, claro, ahí nació una canción que está en proceso para Nicole. ¿Por qué te llevó a ti las ganas de escribir una canción para Nicole? Porque a pesar de mi malestar, digamos, en el momento, ella me escuchó. Bueno, yo tuve 2 salidas nacionales con esa transmisión. Y a la primera ella me defendió con muchísimo cariño, diciéndome que le gustó mi voz, mi forma de cantar, mi estilo. Y me tiró bastante para arriba, o sea, me dio esta dosis que necesitaba. De apoyo. Claro. Y claro, en la segunda oportunidad ya cambió como el tipo de presentación. Tú sabes que hay steps donde va cambiando un poco la forma en que se presenta. Y en esa segunda circunstancia ya éramos como 8 chicos presentándonos todos juntos, claro, como un grupo. Sí. Y entonces ya como que no fue tan directa la cosa como en la precedente. Pero ahí como fue mi última salida y a partir de eso quedé bien emocionado y agradecido con ella. Y le escribí una canción que pronto saldrá, tú sabes, está completamente pensada en ella y dedicada a ella. La canción se llamará Ciao Nicole, a lo italiano, como se dice Ciao Nicole, obviamente, y pronto la escucharán. Y yo creo que va a estar feliz, emocionadísima de que le hagan una canción. Yo creo que le habrán hecho miles de canciones a la Nicole, pero bueno, esta es la mía. No. ¿Nunca le escribieron una canción? No. Mira. No, así es que no, eso va a estar muy bonito, amigos. Ahí vamos a interceder para que ella la escuche. O sea, bueno, obviamente tú la vas a lanzar y sí, va a pasar algo para que ella la escuche. ¿Y te gustaría volver a presentarte en algún programa de talento? Sí, ¿Te gustó la experiencia entonces? Me gusta la experiencia, hay que meterse en juego, hay que tomarla con calma, hay que tomarla bien. Yo no soy muy de competencia, eso no me gusta. Esa es la otra cosa que tal vez no me gustó mucho. Bueno, que son todos así, esos programas, no hay como acusar. Sí, el que queda es The Voice, que confirmó tercera temporada para el próximo año. Vamos a participar, por supuesto. Sí, en una de esas, como sabes que alguno de los jueces engancha y a la parte, como reitero, la vitrina es inmensa y te puede ayudar más a visualizar tu trabajo. Claro. Encantadísimo, si se da la oportunidad. Ahora, lo que te digo es eso, a mí no me gusta competir por competir, porque tú sabes, uno que tiene una pasión y un talento,
no hay que quiero llegar primero o segundo, o sea, cada uno mete en el plato lo que tiene, lo que ama hacer y no debería ser competencia, sino que debería ser otra forma para que dar a conocer a la gente esto, pero bueno, eso es un detalle. Oye, y la suma para la resta, como son la resta para la suma ya no. Pero tu estadía en Chile, ¿cómo calificarías que ha sido todos estos años de estar tanto viviendo en Chile, la música en Chile? Mira, yo soy en esto aún más agradecido porque Chile conmigo ha sido un papá, me ha tratado muy bien. Siempre la gente me tiene un cariño increíble y yo estoy súper agradecido de esto también. Y eso es importante, a la gente le gusta mi propuesta, me escriben, tengo muchas personas que me escriben casi todos los días a veces y eso da ganas de seguir haciéndolo. Chile me ha tratado así, como con la música, también las otras cosas. Yo, bueno, creo de ser una persona bien respetuosa, de ser una persona que mira a los demás, que sabe ser empática, que sabe entender también los problemas de los demás. Y los chilenos y la gente aquí me ha recibido de la misma forma. Así como dice un gran cantautor, lo que das vas a recibir, ¿no? El gran Jorge Drexler. Drexler, justamente recíproco ahí, pues tú lo que entregas es lo que recibes de vuelta. El karma también le dicen. El karma, totalmente. Amigo, entonces para el próximo año tendríamos disco, tercer disco. Sí. ¿Tu primer disco se llama? Primer disco, Sociedad Capital, sí, que ya también se puede encontrar en todas las plataformas. ¿También tú lo tienes para venderlo? Sí, también lo tengo ahí para venderlo, al mismo valor que Lamento, siempre 5.000 pesos. El segundo disco, Lamento. El tercer disco lo estamos trabajando ahora, lo estoy produciendo, junto al productor Camilo Artigas, que para mí, más que un productor, es un hermano, así ya es parte de la familia. Claro. Hemos hecho todo el trabajo juntos y seguiré sin duda trabajando con él. Me encanta, me siento cómodo, me siento en casa con el Camilo, así que saludos, Camilo, también para ti. Oye, con todos los artistas que has conocido en este tiempo que llevas viviendo en Chile, ¿con quién te gustaría hacer una canción o una colaboración? Yo soy abierto a todo, tú sabes. Ahora, más que eso, hay que en una primera instancia hay que un poco más darse a conocer, porque tú sabes, si no, no es tan fácil como poder colaborar con artistas de un cierto nivel. Si ya tú también no tienes un cierto nivel, eso penso que sea en todas partes, no hay que porque en Chile es normal, es lógico que tiene que haber un do ut des. Ahora dije latina, o sea, un te doy para recibir, igual, claro, de la misma forma. Son muchos, yo podría colaborar con cualquiera, con Nicole, con Mon Laferte, por supuesto que no habría ningún problema. ¿Pero algún artista que admire acá en Chile? Sí, son muchos, hay mucha música buena, la Nicole me encanta, la Mon Laferte, hay muchos artistas que tienen valor y que, bueno, ya son más que consagrados, así que mis palabras son superfluas, pero por supuesto que me encantaría y no habría para mí ningún obstáculo para hacer cualquier tipo de colaboración, encantado. Bueno, entonces ahí ya saben ya que está completamente dispuesto a trabajar con cualquier artista acá en Chile. Amigo, tus redes sociales, dile a la gente cuáles son. Instagram, Facebook, TikTok, claro, estoy en todas TikTok partes. También, sí, ya tengo 5.000 y tantos seguidores también en TikTok, que hace poquito la abrí, ahí estoy tanteando, tú sabes, cada red social tiene su maña, su dinámica, ¿no? Su dinámica, propia, claro. Pero sí, estoy en TikTok, en Instagram como Joseph.musica, o si no, escribiendo Joseph Salvo, mi nombre, saldré en todas las redes sociales sin problemas, soy el único en llamarme Joseph Salvo, así que no he visto que hay homónimos míos. No sales al tiro, sí, pues si te claro, buscan como... Así que soy Joseph Salvo, saldré en todas partes. Bueno, ahí está en el SIG. Claro, sí. En YouTube tengo ahora como 8 videoclips, un gran trabajo también hecho en 3 años. También invito a la gente a darle un vistazo porque son balladas lindas. Primer disco era un poco más rockero porque como que tenía esta cosa de sacar un poco más de guata, como se dice acá, ¿no? De estómago. El segundo disco como que ya es más popular, más ballada. Ballada, sí, claro. Un poco más romántico. Pero los dos tienen bastante cosas en común. El primero es como un poco más rockero, pero también tienen baladas románticas y tienen canciones que hablan de un poco de todo. ¿Y el tercero también viene en la misma dinámica? El tercero viene una dinámica también popular, mixto pop,
pop rock, siempre como balada. Hay algo como también como de bolero entre medio, pero no propiamente bolero, porque sabemos, igual a mí me encanta el bolero, pero es como un género bien explotado aquí, Claro. entonces como igual una mezcla entre bolero y balada italiana, que a mí me gusta obviamente mucho. Funciona. Sí, claro, y sí, tiene ese estilo también con instrumentos clásicos como guitarras, acordeon, mandolinas y cosas así. Y le escribí también en el tercer disco una canción a Italia. Ah. Ahora, como a tu mamá me dijiste que le gustó el italiano, yo también le escribí una canción a Italia que vendrá prontísimo, se llama Mi Bella Italia, y también habla un poco de este sentimiento de cada inmigrante que deja Italia o hijos de inmigrantes que tienen siempre en el corazón esta patria. En ese tercer disco también hay una canción para la Bella Italia. Qué maravilloso. Ahí vamos a estar esperando el lanzamiento de ese disco y los singles que vengan antes de ese lanzamiento. Por supuesto. Si te quieren contactar, por ejemplo, ¿tú vas a matrimonio a cantar? Sí, Sí. matrimonio, fiesta, ferias, en todas partes me pueden contactar. Obviamente hago, aparte mi música, tributos italianos, me parece bien. Sí, Con los grandes clásicos, Eros Ramazzotti, Gianluca Grignani, Mi storia entre tus dedos, de todo un poco. Corazón gitano, el italiano, Parole Parole, todos los temas, la gente hasta me lo puede... Mucha gente me pide temas y yo lo hago, lo saco y sin problema. Eso, mediamente como me estoy un poco especializando en el tema de la música italiana, porque Claro, veo que no sí, hay pues. mucho que lo hacen, No, pues y no, porque no. igual me gusta, de ahí vengo, pero bueno, se puede hacer cualquier cosa. Maravilloso. Amigos, se nos pasó la hora volando Ya, increíblemente. mira. Sí. Quiero agradecerte que hayas venido de tan lejos para estar con nosotros hoy día en este capítulo 11 de Así Suena Conce, en su segunda temporada. Y nada, pues te dejo las pantallas para que te despidas de la gente y también para que presentes el tercer video con el que cerramos este capítulo. Yo estoy muy agradecido contigo, para mí un gusto, ha sido un lindo paseo, volveré muy contento, me encanta viajar, me encanta conocer, así que... Y por la música, además, si metemos viaje y música juntos, qué mejor. Qué mejor. Qué mejor. Así que aquí, en Así Suena Conce, estoy junto a mi amigo Alfred Schulz, y quiero agradecer muchísimo TV8 por la invitación. Soy Joseph Salvo y te quiero dejar aquí con el videoclip de la canción que le da el nombre también al disco, que se llama Lamento. Tiene que ver un poco con un peregrinaje espiritual que cada uno de nosotros emprende viviendo su propia vida. Y ahí yo estoy haciéndolo, caminando en el desierto y encontrándome con la Catrina. Así que te invito a escuchar y a ver este videoclip aquí en TV8. Chao amigos, nos vemos la próxima semana. Aquí está el disco, cómprenlo. Toda la vida por no saber cómo se gira sin caer. Ya no me digas lo que hay que hacer, dónde se mira, cómo se